Mehmet Ali daha böyle bir dedi burada oturuyor. Bu var oluyor. Ben aşağı ineceğim yok aslında. Ama sonra oturdu dolayı. Onlar açtı da orada içeri soğuk oluyor mu? Ha. Buradan bir geliyor. Ben de benden aldım. Orada bir şey başladı. İyi pişmemiş mi? Pişmiş o. Şunun yumurtasına baksana. Onlar yiyor musun? Yerine göre evet.
Evet cidden pilav güzel yapmış bu arada. Yani